Membru Parlamentu Nasionál enkoraja estudante feto sira atu brani hato'o keixa bainhira sai vítima husi prátika asédiu seksuál iha kampus husi dosente balun. Tersa-feira ne'e, deputada Maria Gorumali Barreto husu ba estudante feto sira ne'ebé sai vítima ba asédiu seksuál iha universidade, tenke hato'o keixa ba PCIC, VPU no Ministériu Públiku, hodi loke prosesu investigasaun ba autór predadór ba kazu abuzu seksuál. Ha'u husu mós ba iha alin feto sira ne'ebé mak sai vítima ba asédiu seksuál iha UNTL, Universidade Nasionál Timor-Leste, se bele asesu ba iha Polísia Investigasaun Kriminál, ou VPU, no mós ba iha Ministériu Públiku, para atu bele halo keixa iha ne'ebá, ho nune'e para loke investigasaun ba iha autór predadór abuzu seksuál iha UNTL ne'e. Se halo de'it demonstrasaun, labele rezolve ida-ne'e, maibé tenke bá halo keixa, atu nune'e para bele loke investigasaun ba iha predadór abuzu seksuál ne'e. Enkuantu deputadu Gabriel Soares reforsa, nu'udar inan-aman sente laran moras ba situasaun ne'ebé estudante feto sira hasoru, tanba tenke sai vítima husi hahalok imorál oknum dosente, tan de'it atu hetan valór, no nia parte solidariza estudante feto ne'ebé sai vítima husi prátika asédiu seksuál. Deputadu ne'e konsidera hahalok ida-ne'e grave tebes, no halakon morál iha rai doben Timor-Leste, no aktu ida-ne'e aat liu terrorista no komunista. Ha'u hanesan inan ho aman, ha'u solidariza tebe-tebes ho ha'u-nia oan estudante sira ne'ebé maka matan-been sai hakilar halerik, tan de'it inan-aman haruka mai eskola atu buka matenek. Kuandu ita akompaña didi'ak asaun sira horisehik, nu'udar inan ho aman ita-nia fuan moras. Ita-nia oan sira mai eskola, mai la'ós atu mai fó an ba oknum sira ne'ebé maka la iha morál. Koitadu atu hetan de'it valór ida, tenke negosia ho sira-nia dignidade. Ida-ne'e grave tebe-tebes iha ita-nia rain. Ha'u solidariza ho ha'u-nia oan sira hotu, tantu feto ho mane. Horisehik akontese iha UNTL, ida-ne'e problema ida ke ita haree ida katak aat liu fali terrorista, aat liu fali komunista. Oan ne'e papél ida edukadór ne'e la tau iha ne'ebé? Siti, ita sei tuur ne'e mesak inan ho aman. Oan feto. Tan de'it atu ezame, tan de'it atu hetan valór ida. Edukadór, ema ne'e, señór ne'e, horisehik ita haree sai iha média, tenke kontratu ho dignidade. Koitadu, nu'udar oan feto. Tan ne'e só matan-been para lori husu valór ida. Ha'u solidariza ho ha'u-nia oan sira hotu. Modelu hanesan ne'e atu halo lakon morál iha ita-nia rai doben. Ita-nia komunista. Nune'e mós deputada Lídia Norberta hatutan, asédiu seksuál ne'e krime públiku, tanba ne'e feto sira ne'ebé sai vítima labele nonook de'it, tenke luta kontra. Maluk hotu ne'ebé mak durante ne'e sai vítima, la'ós de'it ba predadór ida, maibé predadór sira seluk ne'ebé maka kaer, deskulpa pelo termo, asédiu seksuál ne'e krime públiku. Kuandu iha públiku maka kaer, deskulpa, kaer ema nia kidun, rei ema nia ibun, to'o relijioza sira ita rei, to'o hako'ak halo tan buat seluk, ida-ne'e ita labele nonook ba ida-ne'e. Ita tenke, ita nu'udar feto, nu'udar timoroan, nu'udar estudante, ita tenke haree ida-ne'e asuntu, ida-ne'e asuntu ne'ebé maka globál, hotu-hotu tenke haree ida-ne'e, tenke luta ba ida-ne'e. Labele luta de'it ba ema seluk, ema ida, maibé tenke haree hotu kona-ba ida-ne'e, liuliu iha ministériu barak ne'ebé maka ida-ne'e akontese. La'ós de'it iha UNTL, maibé iha mós UNPAZ, iha universidade sira seluk, akontese mós hanesan ne'e. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa sujere ba estudante feto sira tenke brani speak up, nune'e governu bele halo prevensaun no atuasaun ba autór ne'ebé envolve iha hahalok mal prátika ne'e. Nia parte lamenta tebes ho aktu ne'ebé dosente ho inisiál NB pratika, tanba universitáriu fatin atu estudante sira aprende, la'ós dosente atu halo atendimentu mal edukadu. No aktu ne'e hafo'er naran UNTL, tanba UNTL instituisaun Estadu ne'ebé sai ezemplár di'ak ba hahalok di'ak sira. Ita-nia oan sira, liu feto sira, tebes ba ita-nia oan feto sira, ne'ebé ke estudante sira ne'ebé brani atu fó sai para bele halo prevensaun, atuasaun ba autór-autór sira ne'ebé ke komete iha. atividade sira hanesan ne'e, hodi lori fali kampus ne'e ba kampus, espasu ne'ebé ke garante estudante sira-nia atividade estudu, liuliu ba feto sira. Lamentavel tebetebes, dosente sira maka komete aktu sira hanesan ne'e. I mensajen ne'e forte tebetebes hosi akontesimentu ne'e mak ba dosente sira hotu iha universidade sira, liuliu universidade, mós ba profesór sira iha eskola sira. Atu atensaun tanba estudante sira inan-aman atu ba eskola atu hetan sira-nia direitu atu hetan edukasaun, la'ós ba hasoru obstákulu sira ke la podia akontese. Liu komete husi dosente sira iha universidade estatál. UNTL, eskándalu boot, ke tenke apaga sé-sé de'it mak komete ne'ebá, i mensajen klaru ba estudante sira hotu-hotu ne'ebé atuál iha eskola, sira ne'ebé akaba ona, se iha informasaun ruma, sira hetan tratamentu ne'ebé ke violasaun ou asédiu seksuál husi dosente sira, tenke fó sai. Portantu, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, em nome governu, apela ba públiku, liuliu estudante feto sira, tantu iha universidade públiku no privadu, tenke brani divulga no deklara sai aktu sira ne'ebé dirijente sira pratika. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.